26 июля 2025 года. Вот он, Яхье Исрафил кхоа. Дрон Ӏокхийтта моттиг я укхаза. ЦӀено, дрон кхийтта цӀено шура. Яла чарх да у. А? У кого, у Джамбулат? Да, Леонид. Глаза цӀено шура ясана. Цу къамаш дийш. Астагъфируллах, субханаллах. Ну, бу стом Господь. Цхьа делкъал хетамца сакъийца балаш. Моттиге. Украинский.